razi. Aiyó, añí eddúror mazé Arkanot zaibolla, añí eddúrot Arkanot zaibolla, bouwottu fusár loiyum, maa baftú ejazot loi, bekkúnottú ejazot loi, añí eddúrot redi, incállah, ar fore zaibolla toiyar, incállah. Allah añára bekkúnore Arkanor mujahid banai kobul gorí louk. Kafer ókkole tuar, kafer ókkole tuar, ehónor bútore hontú zaibo, Abu Jahel kúc dóri dóri aiccé. Óde ibá bái ki, ibá bái ki buli hoó? Hé tuáñr mazé Ottún moccá nái, moccá. Moccá aiyóre zal daba di baade zal silai, ér boi dekí. Ehón hér ekzone ekkán ekkán hoór. Hóde ér bútore asé bolla gañti bát táibo. Ar ekzone hóde gat táile moccá zal no farito. Ére manúic dhukile moccá zal no farito na. Ottún moccá zal no dór, hóde no ki. Hóde ére no óibo. Ére boi ena tesar abo goijjé. Yar fore itarar kucor awaz zehón Abu Bokkor fúner, óra hoón, Muhammad sallallahu alaihi wasallam fore, Abu Bokkor didi. Kucor awaz zehón Abu Bokkor fúne, "Ya Rasulullah, itarar añárar awaz dahá zar, utuwa fare fare asé. Dóra aiyí falla." Ki hoiyé? Ehón mazé Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Abu Bokkore dhak mari hoódde, "Ó amar azizor bái Abu Bokkor, ó Abu Bokkor bái, la tahzan, no dhorais, no dhorais, no dhorais. Ere tui edde añí no, añí no, tui ekzon, añí ekzon, tui ekzon, añí ekzon. Tara zedún kafer ókkol bekkín aibó, zarira guttu fakkó baza nai, baza nai. Are Modina zaibolla order goijjé de ekzon malik asé. Ora guttu tui, era guttu añí. Ó Abu Bokkor, la tahzan, no dhorais, no dhorais. Mazkanottu asé, innallaha ma'ana. Añárar fuare kudurotor malik Allah. Subhanallah bolen. Hon asé? Allah asé, tottú dóra no foribó, tottú dóra no foribó, sinta nai. Lastottú lon no fa, foroborti hordar goi. Allar Rosul bái, ói, zettót mazé zar. Tohón zaite, yar lamba gótona, barit yián ólla buzáitam tar hijrotor gótona. Zehón zargói, zaite zaite hoddúr zai, Allar Rosul boiye. Ki gore? Mazé maiddón boiye, abar tiya áñçe, tiya Mokka argal ói zagói, Mokka argal ói zagói, bout duror fot, aró 400 kilomitar dure Mokka loi Modina loi. 14-15 din foijjonto laiggé e somot. Fahari zaga, zettót mazé zar, hétunor mazé Allar Rosul sokor faní sai sai firi firi hañde, sokor faní sai sai hañde boiye. Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhu, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhu, hétunor mazé dhak mari hoódde, adoror Rosul, onottún fuain suain dolla furer walla, onottún nizor ekla guccí lafet furer walla, onottún nizor góror lafet furer walla, sombotor lafet furer walla, hañdor keno? Hétunor mazé Allar Rosule juwab dedde, amar holizar bái Abu Bokor, ó Abu Bokor bái, añáttu fuain furedde no, ekla guccí furedde no, sombotor furedde no. Ó Rosul, kiyólla furedde? Tui kiyólla hañdor? Barbar firi sor, barbar firi sor. Hétunor mazé Allar Rosule juwab dedde, amar adoror bái Abu Bokor bái, ar hotún fore fahari ibá baraile Mokka argal ói zaiboi, argal ói zaiboi. Añí Mokkar ar no dekkum, no zani Allah abar Mokkar mazé hotte fada, hotte fada. Ó Rosul, Mokka ola onore maijje de, matá fari félaiye, onor buk fari félaiye, agun zola di gór furai diye, fet bori hána aito no de. Faní aito no de, Baitullah dhake onore namaz foitto no de. Onor hándan, Kuraci hándan, Abu Jahel, sasa, Abu Lahab, sasa, onor sasa, onor sasi, onore hoctó diye, tarfore ken onottú Mokkalla fet fure, guctilla fure, ikká sasa kene hañdo. Hétunor mazé Hozorote Abu Bokor Siddik rodiyallahu anhu, Abu Bokor hoódde, amar holizar bái Abu Bokor, ó Abu Bokor bái, añáttu taralla furedde no, Mokka argal ói zargói, argal ói zargói, añáttu Mokkalla furedde, Mokkalla furedde kiyá? Are onore none edún zalaiye de Mokka ola. Tarfore kabure, e dunor mazé Allar Rosule juab de dé, amar holizar Abu Bakar bái. Are Mokka ola marileyó, Mokka ola fura dileyó, Mokka ola marileyó, Mokka ola fura dileyó. Kintu ar to ar nage haça dec Mokka, nage haça dec Mokka. Ar to nage haça dec, bafor dinna dec Mokka. Añí zehón zargói, ar to Mokka ola furedde, bordac gorí no farir, bordac gorí no farir. Kiyá? Hotún fore Mokka ar goli zaibói, far ar goli zaibói. Onore none zanaiye de, are zoto furai dók, zoto maruk, zoto are sacon goruk, tarforeyó Mokkare buli no fari. Ar nage haça dec Mokka, ar bafor dinna dec Mokka. Añí Mokkare felai zargói, no zani Modinattu hoótte aiyí. Ó amar holizar dec Mokka, ó Baitullah. Baitullare ol dahái, far uore uçí, Baitullare ol dahái, Allar Rosule dahái ar hoódde, amar adoror Baitullah, ó holizar Baitullah, añí tore felai Modina zargói, Allar hukume. Ó Baitullah, sinta no gorí, no gorí, tor dake nomaz foitto no de, tor dake sejida dito no de, tor hañsé are zaito no de, ar gucthí handan, Kuraici handan, Mokka ola, sinta no gorí, sinta no gorí, Modina zar, Modina zar. Añí ekdin Modinattu firi aiccú, añí ekdin bizoir fotaka, bizoir bouta alle, añí azadir bouta loi Mokkar mazé ekdin firi aiccú, firi aiccú. Ó Baitullah, tor dake aiyóre, añí azadir bouta uranot gari, hedin dhak mari hoiyum, Baitullah amar, Mokka amar, añí Mokkar president, Mokka ola gulam. Subhanallah bolen. Etunor mazé hañdi hañdi, zettór mazé zargói hoddúr za, abar boiye usor mikká zagat zai, firiyóre abar sa, hoikká za. Ó adoror Rosul, onar no haindó, no haindó, onar no haindó, ar holiza fori zargói. Añí zaigói toratori, andár ói zaigói, ói zargói, andár ói zargói, duror fot. Etunor mazé abar hañde, ó bái Abu Bokor, ar 5 minit diya, 5 minit diya. Mokka Corifor am gas dahá zar, am gas dahá zar. Mokka Corifor tawar dahá zar. Mokkar zomin dahá zar, Baitullah dahá zar. Ar bira soke dahá zar. Ar ekka sailoi Mokka. Ó holizar Ruáingga bái, ó kolimawala bái, zedin hoibo la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ó Ruáingga holizar bái, onora tengor dóri maf sai, koma sai. Ar hotár mazé hoito fare maf gorí diyo, maf gorí diyo. Mokkar mazé zedin Ruáingga Arkanore felai, gaththí hañdor loi, fuain kulor loi aizargói, Bangladecor hestaniyo bái, hestaniyo bóin, gerami bái, gerami bóin, focacon, sorkare, tarfor hoódde, tuáñrare añára gari loi barai dilam, birar mazé zaga dilam, kulor loiyóre birani bát hábailam, onare muhábbot gorí Bangladecot barai dilam, tarforeyo nafor doijjar uzu sai sai, fúmmikke sai sai, tarfore hañdó, somoissa ki, ki óiye? Hedunor mazé hoitó estaniyo bái, ó Bangladecor sorkar, tuáñrare zoto barare bálo, birani dile do, sóri dile do, bilding dile do, tarforeyo naki añára dec Arkan, añárar bafor dita dec Arkan, añára to Arkanolla fet fure, Arkan. Añára to decolla fet fure, biralla fet fure. Bira ar gua loi zargói, ar decor am gas ar gua loi zargói, ar birar bal gas ar gua loi zargói, ar zomin ar gua loi zargói, Bormar far ar gua loi zargói, Tom Bazar, Caf Bazar, Boli Bazar, Mongdo mune, Busido mune, Saido mune, dec begin ar gua loi zargói, no zani Arkan hotte zaiyum, etolla fet fure de Arkanore sai lotte, naki añára dec Arkan. Ó Arkan, Ó Rohingya bái, añára beccót hoi aiccí. Beccót beggín hoi aiccí. Doijjar hañsat ere hoi aiccí, nabor doijja barat. Ó Arkanor zomin, na dis, na dis, na dis. Añára nabor doijja barai zargói. Ó Arkan, na dis, na dis. Ó Arkanor zomin, añárattú iman durbol, añárattú iman durbol, añárattú bahini nai. Bangladec imanor morkos, Bangladec tokuwar morkos, ulumar morkos, madarasar morkos, tabligor morkos, Islamor morkos, kolimar morkos. Bangladecot zai dawotor mehénnot gorí, imanor mehénnot gorí, iman mozbut ói, ekdin Arkanot aiccúm, ó Arkanor zomin, imanor pawar loi, tor zominot ai, abar Mogottú hári loiyum, Mogottú hári loiyum. Incállah ekdin óibo Arkanor zomin, Arkan amar, Arkan amar, Arkan amar. Allahumma amin bolen. Bái, ar cómo lamba ói zargói, yián buzaitám saám, 2 minit let óileyo Arkan hár? Arkan hár? Arkan hár? Añárar. Hoódde huzur, keéngorí loiyum? Keéngorí loibo? Ze Allah moccá zal gorí di haré basaiye. Abu Bokkor Siddik roziyallahu anhu, Hozorot Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gator bútore buikkói, beci mur gat no, Rosul edde Abu Bokkorre basaiye de moccá zal dabadi, ki dabadi? Ze moccá zal gura fuainde bái fare, fiyare bái fare, yián buzai de, moccá zal dabadi Abu Bokkorre basaiye de Allah, moccá zal fadi ar Rosulore basaiye de Allah, Abu Jehelor de komandar, Abu Jehelor de komandarottún, Mokka ola beiman ókkolottún. Ó Rohingya musolman, ekkán hotá, yián cíkka, Kuranor gótona, hádisor gótona, tuáñra no dhoraiyó, tuáñrattú átiyar nai, tuáñrattú zet nai, tuáñrattú biman nai, tuáñrattú drum nai, tuáñrattú foddi sobor nai, kiccú no laibo. Añí Allaye, ze Allaye moccá zal fadi Abu Bokkor edde Rosulore gúm niyóre basaiyi, samanno garar bútore moccá zal fadi, hé Allah ehóno añí así. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah gúm zane? Hé? Allattú blanto asé né? Allattú biyaram asé né? Allah ór mikká zeddúr deké, hé mikká zeddúr deké, dage zeddúr deké, fatar zeddúr deké, ontoror hóbor zane, faáror hóbor zane, beggín zane. Allah asmanor ótai kun fayakun hoibar fuare fuare somadan. Subhanallah bolen. Ó Rohingya banda, tuáñrattú zodi añí Allar acá asé dóre, Kuranor biccác asé dóre, ar Rosulor biccác asé dóre, ze añí Allaye moccá zal dabadi basai faiyí, hé Allaye, incállah, tuáñrareyó añáttu 47 bum, zet, biman zalaibo, samanno tuáñrar háwa loi, tuáñrar batac loi, tuáñrar añça loi, kafer ókkolore gatot dhúkai diyum, subhanallah bolen. Beiman ókkolore, beiman ókkole tuáñrare dekíle, horot dhúkibo. Horot dhúkibo, gator bútore dhúkibo. Ek, dutiyo nombor mazé, dutiyo nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoó diye, ó amar ummot, tuáñra kafer ókkolore afon no buzíba. Allah Kuranor mazé hoó diye, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Tuáñra kafer ókkol afon no buijjó, Amerika dec loi dibo, batpari hotá, Cine dec loi dibo, batpari hotá, India dec loi dibo, batpari hotá, Islamor barik ducmon óilde tará. Islamor házar házar ceinor mazé tukura tukura goríyore gator bútore dhúkai diyé. Indiyar mazé Kacmirot házar házar musolmanore kofon dóra dhúkai diyé. Amerikat házar házar, Amerikar bútore homoliyó Folostinor musolmanore marat asé, te saájjo gore, asé né nai? Fura ere Rohingya kemfor mazé zedún rail zorer, zedún iman hára gorer, zedún zenar bazar kúlle, zedún imanor, iman dóngco óibar, Kiristanor zat dibaye, beggín har fulain. Amerikar, tuáñra ekmatro tarár afon no buzíba, híkka no saiba, ar ekzone dec loi dibo, ar ekzone ki dibo? Amerika, Cina, India, falana, ICC, dec loi dibo, acá sári do, acá sári do, استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Honíkkar hañsé muúntu no óiba, ekmatro tuáñra dóijjo dóro, honíkkar hañsé no zo, sobor goró, tahajjud fori, namaz fori, Kuran fori, hañdi hañdi, añáre buzó, añí asmanottú bahini fathái diyum. Subhanallah bolen. Ki fathái diyum? Añí ki fathái diyum? Asmanottú bahini fathái diyum. Añí ekka 2 minit let óile hotá fúnilo. Háled bin Walid roziyallahu anhu, tohón Umar hoódde, añí Háled zai asé, itara ho házar aiccé? Añáre hoódde itara 60,000, ho házar? Kafer ókkol 60,000 aiccé, añára zuddó goríbolla. Tohón Umar hoódde Amirul Muminin, Umar roziyallahu anhu, añárattú hodún za foribo? Ya Amirul Muminin, añára 30 zon. Subhanallah bolen. Hoódde háira zarot, hoódde, "Nahnu ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Añára Modina ola sáhaba, Rosulor sáhaba, añára iman ola. Hoódde 38 zon, ar kessú, hoódde 38 zon, ki attú no faribó, 60 zon, hozon, 60 zon loi baade, 60 zon loi rowana diye, rowana ói baade, Háled bin Walid radiyallahu anhu átor mazé tolowar, komandar, mujahedor komandar banai diye, Háledore dekí 30,000 dai ói, subhanallah bolen. Kiyá? Háled bin Walid radiyallahu anhu hoódde, tuáñrattú dóra foribó, añára 60,000, añára zinda, tará 60,000, tará murda, tarár fúañre Allah nai, but asé, fattór asé, duniya asé, innallaha maana, añárar fúañre Allah asé, Allar modot sailé kiccú no laibo, subhanallah bolen. Hé hísabe, ó Ruáingga báiyain ól, zará asó, hás gorí juan fuain ól, ar tuáñra zodi 7 bosór óiye, ar 7 bosór no laibo, ar 3 bosór zodi táko, nizor bouwore aní faribá, nizor zerfuare aní faribá, imane basani faribá, mosjidot lon no faiba, madrasat lon no faiba, bout alem ulama hoó, añára madrasa gorí, bála thík asé, madrasa oboicco laibo. Imanor morkoz. Kintu en ekkán somoi aibo, añára ulama ekram zodi boi táki dóre, jihadot toiyar no dóre, madrasa bondo goribo, mosjid bondo goribo, toblig bondo goribo, tuáñra decot lon no faiba. Hé hísabe suzuk táite ehónor bútore jihadot toiyar ó, rokto dibolla toiyar ó, Arkan ar somoi nai, ar ki nai? Somoi nai. Eddur mazé incállah kessú no laibo añárattún, añárattún kessú no laibo. Ze Allah 313 zon loiyóre Mokka azad gorí dil, hé Allah ehóno bazi asé. Incállah añára beggúne zattú botti ze asé botti lo, zattú do asé te do loiyum, zattú nai, fara zade lari nai, lari loi, zattú ino nai, gamsá bani, nafot doijja fara zaiyum, doijja fara ber fuar fore, incállah asmanottú za lage ta bebosta óibo. Beggúne Allahumma amin. Fa, ikka redi to incállah? Jihadot zabolla redi to? Rokto dibolla redi to? Naki ere Bangladesh, ere injur, Bangladece zar decán te basai no fare, Ruáinggare basai faribo né? Basaibar rasta asé né? Ó bazi ól, Kiristane añárar besa kina gorí fele, ere iman basaibar rasta nai. Añára beggúne aziya loti tinnán ham goríyum. Ek lombor mazé Allar hañsé dua goríyum, Allar hañsé dua goríyum. Dui lombor mazé dua goríyum de tahajjud fori fori, namaz fori, dui lombor cesta goríyum, dui lombor cesta goríyum, jihadot lagi diyum. Tin lombor mazé añára fottí ekdin homfokke 15 minit, 20 minit boi boi mocuwara goríyum, boi boi. Zará bura asó, zai no faro, tará nati futire, juwanore dhaki, báiyain, ó bazi ól, tuáñra bagor bacca, tuáñra ciyale boi no táikko, Arkanot zabolla bairó, himmot do, mocuwara do, fottí tobligor mocuwarar sáte tinnán ham goríyum, farim de incállah, farim de incállah. Bái, añára bagor fuain, ciyal boni ar no táikkum, incállah, Mogore ar azadi goittó no diyum, añárar górot, añárar madrasat, tará ec goribo, osombób, Arkan hamara hai, Arkan hamara hai, Arkan hamara hoga, incállah, farim de incállah. Ei hísabe Arkanot zaibo de ítara át tulo sai. Eddur mazé añí zodi bair ói, añár fuare zaibo de ítara át tulo. Farim de incállah, añí Arkanot zaibolla razi. Añí eddur mazé Arkanot zaibolla, añí eddur Arkanot zaibolla, bouttú fusár loiyum, ma bafttú ejazot loi, beggúnottú ejazot loi, añí eddur redi incállah, añár fuare zaibolla toiyar de incállah. Allah añára beggúnore Arkanor mujahid banai kobul gorí louk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.